Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. Vothatlangso Semson Sing Ingti College along Freshers cum Social Meet kepaman pon. Rat alongle along Sangti Moholdar Anon Ingti pen aron re pen sangti kiphur pon pusi lam keklang. Abarim lam arjan kacheparjan dun atum lapen ke tika krong longjon arat atum pen karlitang ta do BP aphan kachikimodun. Bithung Mondol Congress atum pen chepatirpi ponsi Bithung Rengthama constituency along Congress atum pen mei kangni pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong along kedo Vothatlangso Semson Sing Ingti College along non kacharli dunmi HS first year lapen first semester ariso ejang atum aphan kedamtang Phaikuni niphai kep arni archo kedeng pon mate Freshers Meet paman pon. Semson Sing Ingti College a Principal Biswajit Roy pen kachephengpu pon ama along EM Prabhat Chandra Taro, Dilip Daro High Secondary School a Principal lapen kaprek prek man pen kedun ta chetongdun. Labangso college along kacharli dunmi ariso ejang atum pen semi kepachiniji aphan semi apor pi ponthu. Over here and warm welcome to all freshers, as we are eagerly waiting to know you all. So welcome to this whole new world, guys. Before going ahead, Labangso college along kacharli bom ariso ejang atum pen semi toklang anat kacharli pame pen labangso college aphan nongme kevanji aphan thanbang bangphi atum pen than pari pon lapen ke kevang selang arni semi labangso college along semi prapjin pen Semson Sing Ingti akumlin parjap ponpo pusi EM Prabhat Chandra Taro pen lamchak chechak pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Guardian atum, nanglitum aphan ladak kaporhi nangketoi. Mate nanglitum dak kaporhi aphan dak college along admission ke-en pen kevang abangke panahok hedet ni. Athema nanglitum ladak mesen a-result klem un pulo tangte lapen aphi angdeng sitame nanglitum ke-unji, anong kevanji, nanglitum minang ke kangcherjapji isi akejoi do. Lahei hui kemang kamatha pen nanglitum aphan ladak nangpingkhat, a-parents atum aphan semi pen ladak student atum aphan semi nelitum ning ketekang apor panahok nangne borhi pamenei. Athema labangso college pen semi first division pen chenglok letter mark kelong atum ta dolo pulo tangte non nanglitum a-batch pen semi dovek nangji. Arlo abang kenangsot, nanglitum helo mo arnisi ladak kachari chalonji abangpo bangphi atum. Nanglitum helo ladak pen bader aphi pulani, mission officer kemanji atum, ICS, IPS officer kemanji atum, doctor, engineer kemanji atum, nanglitum helo college principal pen chenglok, subject teacher, mane high school teacher, ME school, LP school teacher semi manpo. Kalite, mesen inut social worker, ba pini arni ke mesen inut farmer kemanji aphan tame education along kenangsot. Lakha kre-isi Langpher MAC constituency keparlo pon Kurna Ketok Hawar arong along Chandra Sing Ingti LPG School alongle keparlo pon along rat atum pen chedon sar pen Jamula Alangroi aban along rat pen longle allotment kipi endet aphisi school pathu aklam lapen ke 303 adak aphai abang ke Amrit Sarovar aphan pathik ponlo. Bonta lapuson rat alongle along amethang jongjung ale aphan aron re pen sangti kiphur keparun hup rat atum aphan thekdun longloksi labangso alongle labang ke kedamtang 1975 asengkan si school kekimji pu amen pensi Chandra Sing Ingti school ahem kekimji aphan pu labangso longle semi pekdunlo. Halaso aningkan ahut longle pekdet pen aphi non amethang jongjung ale aphan alangli abang non puthot longle patta cheslam pen labangso ale kecho-ensi alangli abang sangti kechiphur parun huplo. Laso aputhak rat atum thekdun longloksi labangso sangti kiphur abang ington pon nangpo pusi hadak kedo arat atum pen sodak pen pachini pon. 333, 329 mane la first 35 abang school adak lo, lapen ke 333 abang ke ladak lapen Amrit Sarovar pu alongle dolo, lapen ke 329 abang ke Hiri. Hiri adak lo. La, labangso allotment klem ke community pensi, community si keklem iklo. La chuning si klem. Chuning si klem. Keklem arjuding lo, anta allotment klem abang avedetlo. Laso longle aphrang mane neli lapusi bikok. Mane rat bikok along mane mondol atum batai thom lo de ke ba. Mondol SK atum ta vanglo batai thom lapen dak kipun abang ke hedi. Inver lagi pun vang dali rat ta do lapen mondol atum ta do. Mondol SK atum vangsi kipun lapen inver chepathek vang vang ahormu kali. Labang ke. Ante halabangso kipun ahut ke ante la non la ahemphu kachekrong atum abang pilo nai pudun ke. Laso ke avelo la lok mata dolo ke dak adung ma dolo la alangli mata kipun rangdunlo. Lake alangli mata kipun rangdunsi nangkedun abang lo ke. Laso abang ya thang complain ave mati. Non abang sangti phur pen masa alam dokoklo ne ta chinidedetlo alam abang ke. Rat atum abang ya sangti phur longle pu alam he. Pechining pen labangso allotment kedun abang ke mayok ta ahemphu chekrong abang ave, ave, chekrong abang ave. Non asang, non pining pensi sangti phur, non ekma bangso dolang sangti phur. Amatsi sangti phur pen amatsi alam dokoklo, amatsi rat atum ta non abang vangpak le ya. Amatsi phur longle pulo. Nonke bektigot lapu kechelang-i pini pu abang ta chematha thai pon ta bektigot kechelang-i abang kali lagi. Rat pen. Pilo nangli men piju labangso alongle abang ke rat aphan si padovep nangpo pusi nangpu. Neli matha ke sono rat alongle dak school, ME school ta bonai pulote rat along dovet nangpo pusi matha pu he. Lake neli dovet di son mandi gaonbura atum matha vang vang kali rat ta donai. Lapen ke dak mondol SK do. Alangtum aron ateng pangsai nang. Komat ma ahemphu do alangtum chinipo. Rat alongle ma mate bektigot jongjung alongle ma. Kadokave pen ko-an bigha bak doji? Total ke ladak 43 bigha do. Total 43. Mo pen ahemphu atum kachekrong atum abang ke 12 bigha vet pusi nangji pudun. 12 bigha dak abang ke laso jitu sangti phur along abang ke lake Amrit Sarovar alongle. Rat Amrit Sarovar alongle non mate allotment ta do. Lapen klem klemle lang Amrit Sarovar hala scheme masi paphelar mati. Poisa pipe masi klemkle. Lapen rat pen klem-i klemkle Amrit Sarovar ke lake rat si chini. Laso abang dak number ko-an le Amrit Sarovar? Dak number abang ke muhet neli kan lo 320, 330. 330. Laso adak abang ke Amrit Sarovar. Amrit Sarovar aphansi peklo. Nanglitum ladak. Laso Amrit Sarovar ke peklong ya? School MC ladak headmaster asuhi dolo lapen dak school a president dak mane circle office dunsi dak lo chetoklo. Te labangso non official alam. Laso abang ke alam abi. Allotment nangbonailo mati chekrong sai ti. Dak Dimasa arong la dolo. Lapen dak Karbi arong dolo mane dak ke la thang alam ta avelang seti. Te non abang alam dokok abang ini kita mang hutpaklo. Dak patta do pusi puni mondol atum ta rat alongle patta ave dak ke pusi alangtum allotment bonailo he. Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Langchingbar ahithi along kedamtang Phaiknu niphai 10 arni, arni kangsam apor malom abarim lam arjan along kacheparjandun atum lapen ke tika Krang Longjon arat atum pen chingrumsi Karbi lam arjan along kacheparjandun abangpi pen nongmi kachethangklong karlitang Tado Beypi aphan milur kaidun pensi chikimut lapen ningduk chipidun rinti. Karlitang Tado Beypi abang kethedung keso kedekok ajoine pensi penang an achiklo arji dingthlui pen semi labangso keso pen chechakpon nanglo. Lapen ke labangso keso chepameji aphan semi hemtun isi lapen ke Karbi Anglong arat atum ta cherap chetudunlo. Bonsemi kopai kelangno pen ajoksi karlitang Tado Beypi pen semi sangtet kejutkok ajoine pensi kedamtang niphai 9 aningve ke sangtet cho-en damdamjuisi chomreng me dodam nangkoklo. Karlitang Tado Beypi abang Karbi lam arjan along cheparjandun pen Karbi Anglong arat aphan ning parong lapen ning palut chokthek ajoine pensi karlitang Tado Beypi abang kedamtang niphai 9 aningve labangso pirthe pen avetanglo pu pen ajok pen Karbi Longri Film Society, Karbi Anglong kedo Hemprang Asong lapen Karbi Anglong arat atum ta ningduk chipidun rintisi milur kaidun rintilo. Lapusonsi Langchingbar arong arlo, lapusonsi Langchingbar arong arlo along kedodun abarim Karbi lam arjan along kacheparjandun atum pen semi karlitang Tado Beypi akarjon chonrang me along kepadodun longverji aphan alanglitum pen semi milur kaiponsi arnam akengri along semi hirjume hangpidunlo. Labangso kachikimodun milur kekaipon along abarim Karbi lam arjan along kacheparjandun abangphu Nihang Rongphar, Sila Timungpi, Kanam Kropi, Babu Ronghang, Langchingbar VDP amaiphu Mongol Sing Kro, bangpho rong asar lapen ke rong arat atum ta chetodunsi mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Hello, nelitum isi ningduk alam aphrangsi nanglitum dak Karbi Longri Abirta, nanglitum nelitum aphan dak nangkahumri aphan pen nelitum nanglitum aphan tame choro-iklo. Lasi nelitum panuve dak Meluri kai-ik nangkok lapulo. Athe alangliphan kachinchini pusitame ha komantu ne penlo. Alanglitum pen kapilo ekai amongve alamarjan along pensi nelitum chechini pangcheng. Lahai ning klem rapet dam rapet pen laputhot alangli pusitame chomrong me chomrongso kapadodun pameji aphansi isi nelitum ta ningduk mate alangliphan Melur kaidunlo. Lasi dak nelitum Langchingbar havar arat pen mate Tika Langchingbar polling longni pen chepangrumsi nelitum labangso Melur kaipon-iklo. Labang ke nelitum ahokveklo, Karbi Anglong angkang alangliphan chinine abang ave. Ako alangli ason aphan ke ilitum kelongji aphan ke sung-olo. Alangli ason kacheparjan ponthek ansose Karbi atum aphan nongnam nongme kevanpi thek abang philo. Lasi nelitum abang ningdukpik anlo, lam pan ningje thekthu-edetlo. Lalo, ilitum kachinghon Tado Beypi alangli kachevoi nangjui abang ke alang keso ke-un-e labangso along kacholonglok pen ajoksi chevoi nangjuilo. Bonsitame nelitum ningdukpiklo. Lason thakthak mane kacheparjan abangphu, abangphi pusitame nelitum kelongji aphan pusitame asap akesung do, alangli kacheparjan penang abang ke keme do. Lasi rat aphan kapangnek punon mate aning keduk atum aphan pusitame aning kaparong ponthek abangphilo, bonsitame alang koson pen kopulone, akopai along ang-ang along asap kaheno dokok pen ajoksi alang chevoi nangjuilo. Lapen ke ilitum Karbi Anglong arat do-an atum pusitame penang abang ke alangtum aphan putame keso ke-un-edet abangphi aphan mate itum angjir Tado Beypi aphan kacherapdun abangphu, abangphi ta do-olo, akethe akeding atum penta cherap chetodunpiklo, bonsitame alangli kopai kaheno mate asapso alangli kopai along kechokche mate ang-ang tong nangkelerok lone labangso apotsi alangli chomrong me pusitame chevoi nangjuilo. Lasi nelitum pini dak Langchingbar, Tika Langchingbar adim ahavar along penta asap nelitum ningduk chepaklangsi mate ningduk chepidunsi labangso Melur methek abang ke chepidunlo. Lasi alangli chevoi nangjui abang, chevoijui abang ke nelitum ta ningdukpik ansi dolo. Lapen ilitum lason kacheparjan thek abangphi, ilitum Karbi Anglong along pen kachevoi nangjui, tongsekot pen kachevoi nangjui abang ke ilitum Karbi Anglong arat aphan mate Karbi Anglong arat aphan pusitame kanahok abang ke kethedung asonsi nelitum ta chetheklongsi pini abang ke ningduk chepidunthulo. Lapen ke non hetjong lang ilitum akorte mate ilitum kachinghon nei akorte Daniel Ingti pusitame lason thakthaksi inut pen inut kacheparjan abangphu mate lun lam tomo kerim abangphu pusitame inut pen inut kachevoi nangjui mate chomrong me chevoi nangjui labang ke ningdukpik ansi dolo nelitum ta. Lason thakthaksi nang itum aphan nangkejapon mate itum a-culture nangpaklangpipon abangphu mate itum aphan nangkelangpon abangphu pu asonsi itum kelun kekan anat abang ke nangkeja abangphu atumsi inut pen inut abang kachevoi nangjui abang ke ningdukpik ansi dolo. Lok Sabha kilik nangchebok bom ajok pensi Karbi Anglong along kedo prekjam political party atum pen semi mei kangni pon chemin mepin asonsi thekpon longlo. Lapusonsi Karbi Anglong Congress atum pen semi mei ingni pon bom tanglo. Kedamtang Phaikinu niphai 10 arni ta Bithung Mondol Congress Committee atum pen chepatir pi ponsi Mandali Congress Jadu Yatra pu athepi an pensi rat amei pi paman pon. Block Congress Zindabad! Zindabad, zindabad! Mahila Congress Zindabad! Zindabad, zindabad! Youth Congress Zindabad! Zindabad, zindabad! Youth Congress Zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Labangso amei along abarim CEM Joyram Engleng, abarim EM Sing Teron pen danglok Congress asongjapo songjapi atum ta chetongdunsi jumisen jumisen alam chethan chimum pon. Lapen ke labangso amei along BJP pen chenglok kaprek prek political party pen che-odunsi don 41 arat atum Congress along chepokdunthu. জনাইছো, কাজিৰ মাৰাক বিজেপি ত্যাগ কৰি কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছে, আমি অভিনন্দন জনাইছো। Karbi Anglong along tovar krongphli pen chenglok West Karbi Anglong along Assam Mala pen tovar keselam pon lapen solar project along pen semi CEM EM atum adon rap to amen pen chejokdun lapsi labangso tangka kecho panglim asai si klemrong pusi abarim CEM Joyram Engleng pen arbok pon. Non Assam Mala tovar CEM EM atum si longle rai laplo, poisa long ta atum si longpo. Ara four lane atovar ta Parokhowa pen Chenglokha pini, Khatkhati. Hala ta CM EM pini cholaplo. Lapen hala, pini, kosonlo puji pini, power, pini solar power project. Laso ta 1800 bigha alongle ta. Laso poisa ta la CM EM atum hi cholaplo. Lapen hala Doldoli along ONGC atum pen atangka ta latum hi cholaplo. Ante rat atum aphan pilo kebi pilang. Contract anta gutei atum si railaplo. Apiso amen tangho, sopo amen tangho, akor amen tangho, pini tangho, adon arap amen tangho enlaplo. Anke rat atum aphan ke thangta avedetlo. Job card ma kedo, old age pension ma kedo, ma, pini, handicap atum apension ma kedo, ma, himipi atum apension ma yata pavedetlo. Sob ingsirlaplo. Nonke kepalu chok ke Orunodoi. Orunodoi palut-etlo, avedetlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.